Đảy ôh. Păn anai, nhà Pháp ยังมีเงินไทย pay tẻm tang, เงิน vàng pay tẻm lổ. Tẻm lổ pay mưa cái tỷ binh mã lần đầu binh quân anai, văn anai chứ, dảu au cái sử lục mà táp Thái, dảu au cái con mà táp Á nó, văn anai, au cái lục mà lươn Thái lươn Pháp, au cái lục mà lươn Thái lươn Chướng ó, văn anai, chứ khay tu khay trong phạc, pạc tu pạc trong phen pay. Hơ mưn anai, chữ sử păn Thái păn Pháp anai, binh mã nơ cắm so ất 15, mưn lông hen 15, mưn lông cháo anai, văn anai, thon hơ cái lục mưn thắc trong vam. Thon hơ, thon bơ chắc, bơ chắc nao. Thon tua anai mi chắc nao. Mi chắc nao. Mi chắc à, mi chắc à, văn anai đọc à. Mi đảy au kơ lơ, mi đảy lơ, mi au thế, đảy chắc cân. Chứ anai à. Chắc cân à. Ơi, nó. Văn anai khay ăng mà. Au đảy cân ăng kơ năm chắc chứ nao. Năm chắc chứ văn anai, cái lươn Thái lươn Chướng mưn kơ cháo hơ ê. Cháo au sử pay mương, cháo au cương pay bản, nơ cắm thêm binh mã lông hen, nơ cắm thêm binh quân lông cốn nè. Cốn lục bếp tờ than, cốn lan ba tờ than mưn nè. Quá nặm ti diêu ba, quá tả ti diêu khen nè. Trong mưa ti hen trong bướng nè. Nơ cắm mi hơ lục thốc lông chang cân mi hơ con thốc móc chăng đảy nè. Khay tu khay trong phạc, pạc tu pạc trong phen nè. Au cân anai là hẳn nô. Khay ăng máu. Khay mà thuần vậy. Khay au pác tạc au hình vậy. Văn anai cái mã cốc Thái cái lầu linh binh lầu mạnh à, vậy lầu à, lầu lông mày, lông mà. Hẳn nô. Hẳn nô. Văn anai à. Thon cũng đảy. Văn anai à, lông mà. Mưn chắc nè. Lầu à, păn kim quýt lông lang, păn kim quang lông hơ mưn nè. Păn kim quýt trong hàng, păn kim quang trong bướng nơ cắm so ét ti lông hô kháo mà mon lông, điêu đắc ti lông mà thon, điêu non ti lông mà cháo ê, chăng đảy ê. Đảy lỏ, đảy lỏ, hắt đảy mưn chắc trong vàng mày. Nói mưn khay mưn păn lư đảy cả chăn, khay păn lư đảy cả chính. Giảm mông lông mà vé. Lông mà rồi vào. Khay ơ. Đảy lỏ, nơ cắm gọi pắt kim quýt lông thon cặc kim quang lông cháo, cháo au sử, mông au sử pay mương, mông au cương pay bản vớ nè. Sướng ở hắt trong vam, hắt trong vam then này. Hắt vượt à? Nắm cua. Mà cái lươn Thái lươn Chướng nè. Văn này au cái lục mà lươn Thái lươn Chướng. Thon này, hắt này. Văn này à, cứ chắc thơng vam tờ tạp thơng vam gì. Khay. Phải khay ông mà. Văn đi tái cái lục mà thơng lươn Thái lươn Chướng này hắt lăng. Năm hơ răng, năm hơ răng mà đi lươn Thái lươn Chướng mới chắc kẻ này. Văn đi phải khay lổ mưn ính thôi. Mê khóa đảy ơ. Khay lô, khay tô thì khay rong phak ơ, phak tô phak rong ven lô. Khay tô. Năm cả rồi, au, năm cả hả lơ sang đảy mơ thơ đảy đảy. Thôi. Tăm bớt đảy lô. Băn đi pắt í hào quang lông mà hở cái lục mần thon này. Mà thơng lươn say lươn chướng ô. Khay ống mà lô, thế mình thon thon vàm thôi. Khỏi thon khỏi cả, khỏi thon khỏi cháo. Thon mại mưn táng thông. Băn đi à, mí tai đảy hả lư tiạ lông mà mông au thử, phải mưn thon thư thấy, au thông thon thư kinh, au piót vay. Phớc lai ơ, phớc lai đi. Nơ căm đi pắt binh mạ lông thon, pắt binh quân lông cháo hơ mưn nè. Khay tô, khay tô, khay rong phak ơ, phak tô, phak rong phen ơ. Khay thử đi cả chăn ơ. Pháp ké nhăng mì binh mạ, pay khay binh quân, pay phak ơ, phak lổ, phak tô, khay tô, khay rong phak, phak tô, phak rong phen, ngân thấy đi pay tẻm tang, chèn sai đi pay tẻm lổ. Nơ. Nơ căm đi mí đảy à. Hơ mưn kin ngon non ỏn ô, hơ mưn tham đi mà păn khuăn mà hơ ô, thế mưn nơ ti non tắm căm ti non beng ô. Dú Hà Quảng lông mà ấy. Dú Cao Bằng mà ơ. Quản au 30 khoăn. Quản au kí khoăn mưn mà ơ. Bật cái điện đi coi. Thon hơ mưn nô. Alôi, păn đê a, păn đê mà. Mà lô, păn đê nơ căm ê au ví lục ốc hai bióc pay sao, nơ căm đê au khăn lục ốc hai va pay áp, hơ mưn sối păn đao khao păn mơ ti khỏi mà nè. Nơ căm đê bản này, đê mi. Nơ căm đê mi cân tái say, mi cân tái mà, ô, hơ mưn ti đây ô. Bác cả coi lông lực to chó cheng, lông leng to chó kéo. Thì mà hãy chúng xem chúng ý thì nơ căm phải quyền cái lục ốc hai bióc pay sao. Chang văn phải quyền cái khăn ốc hai va pay áp chang lầu. Páo hơ mưn mi ngân mi chen nhăng đảy ê. Nơ căm à. Păn đê a pay tau cái mẹ Thái mẹ Pháp văn con mưn lơ. Mà lô, mà nơ căm đê a au kim quýt lông song hàng, kim quang lông song bướng, kim quýt đê a pay hua kháo bướng nưa, pay hua kha bướng thại ô. Hơ mưn nè, xem mưn son nhăng đảy. Xem mưn son. Păn đê au ví au. Păn đê a. Păn đê mi mông mi cháo đảy ti au cối ví mà păn păn khăn mà hơ mưn nô, thế mưn tính păn phay đảy păn cáu pay. Păn sa cân tơ. Au ti a. Thói mưa, thói binh, thói mạ, thói bản này hãy chăn. Alo. Alo. Pă lơ. Mẳn pay tăn chớ nảy, ti phải pối ví mà păn khăn mà hử mẳn nô, thon thư chỉ ti au thông, thon thư kinh ti au pió độ nả cái ti dăm kim quýt trong hàng, dăm kim quang trong bướng ô, kim quýt ti lông hu kháo bướng tha, kim quang ti lông hu kha bướng thại mà, nơ cắm ti lông điêu đắc ti lông mà thon, điêu non ti lông mà cháo, cháo au bần sử pay mương, đúc au bần cường pay bản chắc ạ, mà binh mạ lầu lính, binh quân lầu ác ô, binh mạ ti đảy khôn khéo quá pan, binh quân ti đảy khôn ngoan quá pậu ô nè. Thế à, thắp văn phước lược để văn đấy ô, thắp. Bản này đi khay tu, khay trong phạc ô, phạc tu, phạc trong phen, hử mẳn pay nơ cắm mí đảy pặt kim quýt lông lang, mí đảy pặt kim quang lông lòng, hử mẳn nô, cái mẳn nè, nả cái ti mẳn điêu đắc ti đảy an, điêu non ti đảy ỏn nô, nả cái chăng, nả cái ti mí phăn gian, chăng cân mí phăn lơ, nè. Ti nơ cắm ti quyển ví mẳn óc hai bióc pay thảo, nơ cắm ti quyển khăn óc hai va pay áp, áp hử mẳn suối păn đao, áp hử mẳn khao păn mớ pay. Hử mẳn khỏi dăm kim quýt lông trong hàng, khỏi dăm kim quang lông trong bướng, khỏi mì lệ chục binh, mì pang chục mạ, mà khỏi mì song đảy ai, mì song bióc đảy ai, mì song hương song va đảy thả, mì song bióc đảy, khỏi mì lẩu tấn xe, mì châm tấn tạm, mì lẩu khai quang, mì châm khai ấn nè. Binh mạ đi thói mưa, thói mưa cái tỉ Cao Bằng mưa Hà Quảng khỏi dú nè. Thói mưa, thói cái binh mạ mưa thốn mây. Ngân sáy ti pay tẻm tang, chen sai ti pay tẻm lỗ, tẻm lỗ ti mưa tu đắm lân lâu chính trang pay mưa tỉ tôm sam phả pay mưa nhả sam có văn tơ mì lệ chục binh mì pang chục mạ khỏi mà nè. Nơ cắm khỏi lông mà son, nơ cắm khỏi lông mà cháo hả? Mí đảy, nả. Nả cái, nả cái mí đảy au lông chục pay đéc, cũng mí đảy au lông héc pay chen tơ. Nả cái đi khỏi phủ trang cân khỏi páo, khỏi páo hử lục bióc mẳn păn quan, páo hử lục lan mẳn păn tướng ấy nè. Păn lục bióc tở than lan va tở than lâu a. Thứ ti păn thứ táp sai đang, ti păn đang táp án nô nè. Mưa lỗ mạ bác cả nhăng pay, lỗ binh bác quan nhăng phiải ô nè. Mưa tỉ lâu khỏi ai, mưa tỉ lâu khỏi dú, tỉ nây tỉ lươn say đây, tỉ nây tỉ lươn Pháp thôi nè. Mi păn ơi, chị ơi. Cái hào, cái binh mạ nhăng dú tôm sam phả, binh quân nhăng dú nhả sam có a, mẳn săng khửn mà đảy thốn nè gà. Mẳn đảy bông hăn táng, xong rồi pay nhụm khăn khảu ra. Cái mưn pay mưn, cái này, ăn này mà đi, binh mạ đi pay khay binh quân đi pay kẻ. Kẻ au mà hử mưn, ti pui ví mà păn khăn mà hử nơ cắm hảy mưn chắn, mông au sử tắp sai, mông au con tắp án mưn tăng, quyển ví ốc hai bóc pay sao, quyển khăn ốc hai va pay áp. Hôm nay em làm lễ ở nhà chứ. Khóa leo đó, khóa thun nhá, chẳng biết pay đảy bên đây đi. Bên này mới khóa này tú pay đảy á. Khóa leo thun. Cái này, binh mạ 2115, cứ 2115 mưn tẻ lông mà têm, binh quân tẻ lông mà cháo. Mưn thì mi lệ chục binh, mi pang chục mạ khửn mà, thì mưn thì đảy bình an. Bên đây là mi lệ hết kiểu lư. Mi lệ chục binh, mi pang chục mạ, mưn lơn lâu ni. Chắc cho nên chắc ăn sắp pay, chắc hết, hết. Ăn sắp pay, cái này là hết. Chắc tôi. Mi lệ chục binh, mi pang chục mạ khửn mà, thì mưn đi đảy bình an. Au, thì mưn chắng mông au sử tắp sai, au khửn đi mà pay đảy. Đây làm nhà em đây. Hả?